Und e Lampenkett noch hinti. Gut, die Waschmaschin losse mer da heraußen. Aber so schaut unsere zukünftige Wohnung aus. E bissel größer und wohnlicher. So, was tut denn Carla? Geht die jetzt weckert? Nick. Muss die jetzt Hausaufgaben machen, oder wie? Ja, du kannst einmal schnell aufs neie Klo gehen, oder? Ins neie Bad, besser gesagt. Dann kann nämlich ich den Tisch umbauen. Und hinterher kannst du wieder Hausaufgaben machen. So, pass auf. Halt, kann man das alles haben? Jetzt halt. So, und das stellen mer da her, oder? Geht das? Oder da her? Da is gut. Ja, da schaut's gut aus. Da können mer uns da, weiß nicht, irgendwie noch was herstellen. Und das werden mer dann irgendwie, weiß nicht, da hinten nicht mit Fliesen machen, sondern irgendwas anderes. So dass es irgendwie essbereichmäßig ausschaut. Ja, und das war's Klo. Das is soeben kaputt gegangen. Was mit jemandem chatten? Ach, der is noch unterwegs. Carl, jetzt kommst du aber heim. Du musst wieder morgen arbeiten. Oder? Nein, is noch Sonntag. Es is ja noch Sonntag, aber trotzdem. In einen Luxuskomplex ziehen. Ja, das kann er mal abschminken. Fünf Hotspots aufsuchen. Jetzt wird er langsam zum Partytier. Scheiß aufs Klo muss, aber das Klo is hie. Ja, kann er mal essen. Ja, kann er mal unsere neue Küche ausprobieren. Schaut doch nicht schön aus, weil es noch im Bau is. Aber das wird schon. Moment, der Abfalleimer. Den kann man irgendwie da auf die Seiten. Ja, gibt's denn noch keinen schönen, der is irgendwie so klar, ich weiß nicht. Ich schau mal. Mülleimer. Müllwunder. Der Hackepeter. Recycle mich groß. Ah, der is gut, oder? Da passt was rein. Den nehmen mer. Den weg. Da sieht man wenigstens, dass es ein Mülleimer is. Da, weil der andere war ja so klar. Was treibt denn er? Hausaufgaben, ja, die kann er machen. Jura, Aminana. Und sie is angeekelt, ja, das kann sie jetzt dann gleich bewältigen. Bunko. Marfuni. So, jetzt müsste der Handwerker kommen. Im Eiltempo. Wir könnten eigentlich wieder die Musik einschalten. Bibiwa Spurgle. Nib. Ja, das Bad schaut noch nicht so nach Bad aus. Müssen wir bei Gelegenheit noch ändern. Wobei, Kohle hätten mer schon noch, aber ich mag so ein bissel sparsam sein. So, scheiß aus Geld widder. Das is schun mal gut. So, was reppen Sie? Ach so, jetzt tut se mal do zammenrammen. Angeekelt wegen ekelhaftem Essen. Ja, das is mal e Kompliment. Ach so, weil do die Teller rumstehn. Lorcus. Ach so, der Karl rammt das weg, ja. Das is gut. Was, unfertiger Raum? Oh, jetzt meckert er schun widder. Gut, der meckert immer. Das is ja Standard bei dem. Was tut denn sie? Ach so. Ja, das is ihr neies Schlafzimmer, do schloft die jetzt. Un vielleicht sollt ma do wirklich noch Fenster einbauen. Mache ma bei Gelegenheit noch. Gut, der Raum wird dann noch e bissel schöner gestaltet, do kommt vielleicht noch e Schreibtisch hin oder so. Müsse ma mal schauen. Un die annern zwo müssen sich, ja, einfach das Zimmer do hinten teilen. Do kannt ma vielleicht noch irgendwie e Terrasse herbauen, oder? Ich weiß gar net. War aa net schlecht. So, Mikey, hast du nix zum Tun? Vielleicht aufs Klo gehn? Un dann putzen un duschen. Un der möcht die Sophie einladen. Das könne ma mache. Schaut aber irgendwie bleed aus, oder? Do hinten. Das laare Eck. Aber gut, damit könne ma nix mehr anfangen. Oder wir schrägen das ganze Haus ab. Könnt ma aa mache. Sehr glücklich is er. Das is schun mal gut. Draußen blüht alles. Darum kann sich sie mal widder kümmern. Bei Gelegenheit. So, un jetzt is die Duschen kaputt. Wunderbar, ganz gut. Oh, Nix Sidma. Oder Moment einmal, der Ding is doch ganz gut handwerklich begabt, oder? Der kann doch das reparieren. Steh mal auf. Oh, Kodowa. Zos. Lurba. Lurba Sleen. Ami Nanala. Der kann ja hinterher widder schlofe gehn. Aber erst einmal reparieren. Du gehst jetzt net schlofe. Du rammst einmal das weg jetzt. Und begrüßt dann deinen Gast. Wie schaut's mit Begrüßen aus? Gibt's nimmer? Ach so, die marschiert einfach ein, die dürfte das, oder wie? Dag, dag. Kanji Haladobo. Und das wird was beim Karl, oder macht das noch schlimmer? Ni Bor. Ugtur Baripsi. Darius. Drugo. Mutukulus. So, mal e bissel umarmen und Ndiwa. Gazima. Rote Kuh? Wibagalona. Ach so, er hat das repariert, das is gut. Sin, Makiana. Zorba. Sparen mer nämlich Geld. Ah, na. Flurg. Wijak, Nami. Shusha. Und den Miset noch erfinden. Redna. Ah, Mala. Das kann er gleich machen. Heredi. Bringt der schon wieder Zeitung? Haben wir ja noch nicht. Kuna Rikisa? Das wird wahrscheinlich die von gestern sein. Hi Bronca Nuna. Hula. Macnor. Wima. Grover. Juvadish Arbsa Chiglar. Wibs. Zuna Kashlu Luna. Jetzt möcht er schon abschmusen. So weit sind wir schon. So, er muss ja immer noch erfinden gehen. Fünf Stück brauchen wir, eins haben wir erst. Der wird immer schicker. Was läuft denn da schon wieder, der Radio? So, und die Carla ist auch wieder wach. Bin echt am Überlegen, ob wir da hinten wirklich dieses ganze Haus abschrägen. Ich weiß nicht, ob das dann gut ausschaut. Aber so aus der Entfernung schaut schon mal ganz gut aus, gell? Schaut wenigstens nimmer ganz so klar aus. Was, jetzt ist ihm der Schrott ausgegangen. Jetzt tut er Familie kritisieren. Jetzt dreht er aber ab. Noryar Bezeldoi, Borwabagiza Bagajug. Ja, Carl ist boshaft. Weil er so boshaft ist, kann er jetzt auf den Schrottplatz gehen und seinen Schrott sammeln. Und diesmal gehen wir mal auf den anderen. Da auf. Denn er benötigt eh Schrott zum Basteln. So, sie ist draußen im Garten. Und da ist man ganz gut beschäftigt. So, wir begleiten nochmal den Carl.